So Mohbad wife is now the number one suspect. So for you to know why I said that Mohbad wife is number one suspect, because she has been accused of having, okay, I won't say it. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is the Scenarios 247 Update. If you're watching my video for the first time or hearing my voice for the very first time, I want to encourage you to first of all go ahead and hit that subscribe button and also turn on the notification bell icon. What the notification bell icon does is that whenever a new video is dropped down on this beautiful YouTube channel, you'll be the first to get notified that yes, the Scenarios 247 Update just dropped a new video on this channel. So Mohbad wife has been exposed because recently Mohbad passed on, and there are many cases. People have been dragging Naira Marley, dragging Sam Larry, dragging Prime Boy of his case. But we all know that Mohbad's wife knows something about this case, and I'm going to play you a very shocking video that reveal each secret about Mohbad's wife having hand in Mohbad's death. So as you watch the video finish, don't hesitate to drop your comments in the comment section, and I'll be ready to attend to you in the comment section. So watch the video and let me hear from you in the comment section. All right. I suppose don go Abuja like today, and because of your post wey don go viral for social media, na im make me say make I call you. You know how this Mohbad case dey go. A lot of people wan know the truth of wetin happen to Mohbad. You understand? Like me, I don talk am before online. I say this one wey everybody dey shout Naira Marley, make the real truth wey happen no come escape while we dey chase shadow. You understand? Now, I no wan make this thing be as if we dey do podcast. See the way I rush come so that we go know say, okay, you wan talk wetin you feel say happen, wey fit help the case. You understand? Now, I see say you don post a lot of things for social media. Like, you don post a lot for your story. Your story views, you don post a lot. You don talk about the wife. You don talk about you and Mohbad don dey. First question, how long you don know Mohbad for? I don know Mohbad. I've known You go gats talk loud. I've known him for, like, since, like, 2017, I think. Yeah, 2017. Since 2017. We didn't even have house for the island because every of our clothes and everything is always in my own car boot. In my car boot. That was Big Daddy as at then. Okay. Now I wan go straight to the point because me, I no even like all this. Now this boy kpaing like this, as this boy don kpai like this, all wetin you talk for your story, you understand? E get one part where you talk about the wife. I wan start with the wife because that na point where nobody dey look. Do you understand? Make we first start with the wife. Now, wetin you think say, you dey talk plenty things. Just repeat wetin you talk for your story about the wife. Yeah, about the wife, I would say this. When the incident occurred, I saw everything online. She started pinning everything. Though, when they post every bully and all, I wasn't even out. Even the day he went to Marlian house, the Darosha guy called me himself. He was the one that called me that, ah, well, we say I dey online. I said, I no dey online. Wetin dey? So he said, ah, Mohbad went to Marlian house. Then I said, went to Marlian house to do what? Like, to go and fight or what? I don't even know what happened then. Wetin, wait, wait, wait. Wetin carry am go Marlian house that day? Due to what I heard, they said him and his manager, which is Tunde, they were having issue on their WhatsApp group, which he mentioned, him is not even like you, that your wife is controlling. Then Mohbad told him that you come and repeat that statement in my presence. And I think. Oh, so wetin be the guy name? Tunde. The Tunde guy tell Mohbad say he no be like person wey him wife dey control. Yeah, no. Na him make Mohbad come vex go the house. Talk say make the guy repeat am for him front. Yeah. So na wetin carry Mohbad go Naira Marley house that day? But nobody know this. But nobody know. Yes. Okay, so na only him go Naira Marley place that day? Him with his friends. I even call those people that were with him. I still talk to one of those people with him. I have proofs. I have many of them. I've called them. I used to, before me, I will start talking. I don't go on sentiment or anything. I don't go, even the fact that I know Naira, I will never come online and say, if they say he did something wrong, which is the allegation they made against him. But he's been there already. What about those ones that is hidden, that happens to Mohbad truly that day, on that day show? Wetin sup gangan gangan? They no wan talk am. They were trying to hide stuff. They were trying to hide stuff. I don't want to mention him. There was one of their associates who is like a road manager to Mohbad. He told me everything. He said Mohbad had video. He showed them. He showed them on the phone. He showed them. He showed them. Whenever they go to shows, that SI will send video of Mohbad having anything with somebody, to his wife. Wait, who be SI? The manager. Mohbad manager. Yes, that one na lesbian. That one dey do lesbian, but e be like say as they tell me o, as the person tell me, person wey dey with them, e say that one and Esai dem dey get affairs together, but he does not know. Mohbad wife. Yeah. And Mohbad manager. Yes, Esai. Dem dey knack. That one na woman e dey knack well well. Wait, you see all these things wey you dey talk, you gats get proof o, my brother. No just open your mouth talk based on say. So now you dey say Mohbad wife and Mohbad manager dey knack. Okay, wait, maybe that text wey be say, wait, first of all, that recording wey dey online, where Mohbad dey accuse him wife, say him wife wan kpai am. You understand? Say if him wife and the family kpai am, say the girl go suffer. That voice note na Mohbad record am. I swear to Almighty God, it was, I think the video was from, the girl made the video of him, because maybe anytime he's trying to accuse the girl, the girl was always like keeping evidence. There was one time she told me she wants to go and report Mohbad, and Mohbad keep accusing her, is this and that. But Mohbad told me one day, that night of that NDLEA, which I took him to my house, he told me that he wants to tell me stuff, and I was like, okay, bro, what was that? He made mention of his wife having affairs with someone inside the Marlian house. I don't want to mention him, but I was like, Wait, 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 wait. Mohbad tell you say him wife dey get affair with somebody for Marlian house. I swear to God. The person na man or na still this him manager? Na man, no be even this him manager. Inside the Marlian house. If the girl can actually sit down and look to my face and say all these things I'm saying is a lie, then I drop off every allegation against her. I swear to God. So Mohbad wife dey knack person for Marlian house. That's what he told me that night. That's what Mohbad told you. I brought two of them. I took two of them to my house. I took two of them to my house in my estate. So, you know, me trying to like go to the, he told me that, oh, let us go and get drink and get smoke. So we start settling the matter. So which Mohbad wife was there with us. So on going to the estate gate to go and get the stuff, they called us from the Marlian house, NDLEA dey house, so they don carry, you know, they don do everything. I was like, okay, let's rush this, Mohbad told me, let's rush down there. Then we rushed down. I was the guy carrying stick, stuff like, they will not even carry anybody here. Where's their warrant? I was the guy there. We rushed there, like, they called us. It wasn't even me that they called. I think they called his wife. His wife said that they said NDLEA is at home, or that we should come, we should come. Then we rushed there. Like, what's going on? What's going on? This, that. Even when we got there, they already handcuffed Zino already. And So you dey that day when NDLEA come burst Mohbad? Yes. You were there that day? I was not there. Me and Mohbad was in my estate. They called us that NDLEA is at home. At home. Yeah. Then we So now, this talk about say NDLEA knack Mohbad gun for head. Yes. Na true? Yes. They knack am. They even knack me sef. If anybody has video, my head was swollen. I was locked up at NDLEA for days. So NDLEA knack Mohbad, and NDLEA knack you too. They knack am for my head swell up. This whole issue of say they give Mohbad something to drink, how true? I don't know about it, because when we got there, I think Marlian team came to bail Mohbad because he has show next day in Dubai. So they were like, they should, okay, they know that this matter has escalated, but now let's try sort Mohbad because he can't refund the money for the show he's being paid for. And they said okay, they reached, they agreed. They took him to the house that night. That night, they took him back to the house that night. When he got to the house, there was one of his boy and his brother, blood brother, same papa, same mama, which I even asked them. They said when they got back home, it's not even up to like 1 hour or 40 minutes. He just came outside and started running. So when they took him, wait, you are trying to say after they So I believe you all have actually watched that video, and I'm waiting to hear from you guys in the comment section below. So let me summarize everything you just watched in my own way. So late Nigerian singer Mohbad wife, Olawunmi, has been accused of having affair with the late singer's manager Tunde. This accusation were made by a close friend of the late artist, Mice, during an interview with the popular TikToker we all know him as Very Dark Black Man, barely 2 months after Mohbad tragic dismiss. So he took to social media recently to show concern about the perceived mistreatment that Mohbad allegedly suffered at the hand of his wife while he was still alive. So during the interview with Very Dark Black Man, he shed further light on the alleged tension within the late singer's inner circle, which apparently lead to a confrontation at the Marlians house. According to Miles, the feud between Mohbad and his manager Tunde stemmed from a remark made by Tunde. He claimed that Tunde had stated that he was not the type to be controlled by his wife, which reportedly triggers Mohbad to confront him. So I want to hear from you guys in the comment section. You see that this news is getting hot. So if you want to be part of this family, what you just have to do is just hit the subscribe button. And for you to encourage me to keep on dropping more updates for you guys, just go ahead and like this video and also share to your friends. So have a nice day ahead.